Mak! Den nak pulang kampuang! Mak! Baliaklah, Mak. Mak! Mamak eh. Baliaklah, sudah sibuk. Mak! Tunggu amak ni tu, Mak. Mano? Baik bawa ni. Tu parak lah. Awak ka gadai ni, ka nyebut. Amak ni kan ni. Pikir ko, Mak, tanang lah. Mak! Mak, mak, mak. Tanang tu. Mak! Aku dah nah. Dah. Amak ma, amak. Amak ma. Yo, tadi sudah tanak, tanak, tanak. Indak batanak, amak ma, amak. Amak ma. Yo, tanak tu, ha. Indak batanak, amak ma. Munyak-munyak uteh, wah. Wah, uteh kan? Uteh. Yo. Nyo anak lah, nyo. Mulai. Amak ma. Amak. Amak. Amak pai ka lakang ni dia. Uteh lah, nyo. Yo. Ha. Eh, cubolah pitih nan jauah. Pitih baru untuak tak? Beda lagi amak ni. Ado urang nyo. Eh, ndak kalua aia dah. Daun, cek daun, cek amak ni, cek kayu di jauah. Daun lagi. Hei! Hanyo lah kawan, kena lalu dak kawan lagi, lai dia lah panik, sawah ko, sawah ko kariang lai. Ko lah nak mangasam padi dalam tangah. Ya. Mancik. Mancik. Kariang sawah ko lai. Itu ndak tahu lah, dah ka sawah tadi dah. Lah panik dah nak sawah nak lagi. Alah, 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 ngopi lu, ngopi lu, nyak lu. Lah nak ngopi dah, mau nak hari lu. Ah, tu teromos ka lado dah, dah. Biak lah kopi lu dah. Eh, sabanyak lah suku ah. Ndak tarik ni kau dah. Udah ndak tahu dah ka sawah sinan tadi dia. Tu isi sia nono dah. Ndak tahu lah, ah, awih dan. Itu ado teromos sinan nak buek salai baru. Ndak dah, dah, dah. Alah, alah. Ko sawah ko, ah, alah patuik diabiah matang ko aia tadi, ah, kariang, ah, lah nak mangasan padi kalau nak. Lah ngasan nampak udah deh. Lah nak mangasan lah ya, tu rimbuah matang. Ah, deh sudah cariin urang ka balimo sawah ka dah. Jan cameh lah udah dah ngeluaran upah urang sawah lah, ka upah sadoang ha. Ka soal pitih lah ngapai duit bansek. Dah dapek kaba dah, nakan dah di Jawa sadang mamacik kini kayu. Eh, eh. Sia, Rai? Iyo. Ya, iyolah, sanang, ah. Makan kini, ya. Yo, alhamdulillah, angku dah baco lah, ya, duo baraia, sanuak ciek-ciek. Tu motor pulang, ya? Eh, motor ceknyo. Ye, ye. Yang bau orang kanan buru sungai. Ah, baburu? Eh, bilo yo kayak sanang mamak dengan kalah gadang-gadang tu kini, ya. Ah, iyo. Macam Roza nak. Lilit pinggang mak sah. Roza mah dah lapeh sampiang aja pacik-paciknyo aja. Yo, kok pai marantau payah awak. Eh, Kak, mak, Kak. Atan. Mak, Kak, dia. Dari Banda, Tan. Eh, iyo, duduak lah kaki abang lah. Rumah duduak lah, Kak. Ah, iyo, Tan. Ngopi dulu dah. Iyo. Ambiak kali asa. Eh. Mak, eh, ya, mak, Kak, nak naik. Naik jelian karajo di ladang ni, Tan. Oh, karajo ladang. Aku kali dah. Iyo, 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 so. Kau lihat, Kak, ngopi dulu, Kak. Iyo, iyo, iyo. Lagi anak pulang lah. Ah, cenah kami, Kak. Tanam bawang cenah, Tan. Oh, nanam bawang suruh bana ari Kak ni, ah. Bagi kiro, Tan, dari masuak. Mantap bana tu, ah. Jadi, kalau sobok aja ragu, Tan. Tu, basuo bana sehari, ah, cuacanyo, nyo kau dapek inyo asuah dari miko lah. Memang betul cuaca, Tan. Kok nan lain, ah. Mungkin kok bawang, ah, tasingkah pajak dek Kak tu cair bana, nah. Iyo, alhamdulillah, Tan, ah. Ah. Dia lah pulang, Mak. Weh, pulang anak dia panjang umur, nak. Deh, eh, Mak. Pulang, nak. Kau siapa, Mak? Aku, Mak, Pak Wah. Mak, ah. Iyo, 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 pulang, Mak. Gadang, gadang akan anak. Iyo, iyo, sontak ko, Mak, aku nak siap-siap anak den ko, kan? Mak, ya, lalok tu rumah, Mak. Ko sia ga sopir? Ndak, ajo aku marai. Jawa, yo tu. Yo tu tu mantap tu. Tu ni ndak bisa bawa marai dah. Kan iyo tu dah, jo tu nak kada pulang dah. Apalah lalok. Iyolah, bangga kami ni. Lalok lah panek ya. Iyolah gagah nak kada nak. Iyolah gagah, yo. Lalok nak. Ini. Kok nak ado ni, lo timbul, wah, cari. Kayu nak keruak dah. Iyo, iyo, iyo. Yalah, capek pandai lo ko, yang pandai mamarokok saslop tu. Nak tampang se gagah pulang ah. Cubo banyak pitih deh. Tak se gadang pak den so. Ndak lu tahu dah deh, gak Roza deh mah ya. Ni ndak dia karajo ni deh. Tu mangau dah. Ni mamandai pulang lah. Lah tunggu ni, tu ada nak mandai lah. Den buian lah nak kanda deh, goreng jariang, taragak goreng jariang itu samba kepicu nyo nah. Yo, ko dah mandi, dah mandi, mandi. Ah, deh. Dah mandi, Ustaz. Eh. Ah. Tu dah ada kat tingkap nah. Adiak ang pulang bawa pitih banyak. Hah? Adiak pulang jak Jawa. Adiak, adiak, adiak ang. Adiak. Oh, ya, adiak ang, adiak ang. Oh, adiak. Oh, iyo, Mak, tadi kita. Eh, pulang jak Jawa. Lah, basopo ang nyo? Yo, pitih, Mak. Ko pitih Mak gi pagi tadi ngah. Yo, pitih adiak dia tu baru je, ah. Ko ndak pitih, ko daun, mungkin adiak ang ka bagi hadiah iko lah ka ang kah? Pitih lagi adiak tadi tu. Eh, olok-olok, olok-olok apo kah? Mungkin itu daun ka nyo agiah adiak, eh. Udah. Ko daun yo karajo nah, nah. Eh. Daun. Tan, yo, yo, yo daun ko, ko matan. Daun, daun. Ndak pitih ka doh, ko pitih nan asli su ha. Ha, ko, ko nan nyo agiah nyo dek adiaknyo tadi ah. Ko dia magiah pagi deh, nah. Ha, ko, ha, pitih nan kau agiah ko nan asli. Baru. Ko jan ko mamburuang-buruang namo amak, iko yo daun ko ngah, ndak mungkin lah adiak ko ka nyo agiah ambiak malu amak. Tengok cabiak, eh. Baru. Cubo dia lah. Baru, baru. Ko daun iko nak. Eh, alah. Daun itu mintak pitih ka adiak, adiak tu rumah. Mintak pitih ka adiak, adiak banyak pitih tu rumah. Ma. Yo, adiak ampok teh. Udah agak kisah. Inyo jatuah patang. Jaleh daun nyo keceknyo pitih. Adiak satas semua pitih biak malu adiak sen nak ngah. Jaleh apo? Betul lah, yo, baliak tu mandi je dah. Dah, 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 dah. Mandi je lah. Tadi kan lewat tadi. Lah, piak. Kanakan pulang, Tan. Iyo kan mandi je lah nah, kumuh-kumuh nah. Udah marokok dah kan? Alu dah. Ah, apa? Baliak lah, baliak. Baliak, Sa. Ya. Ya. Baliak lah, Tan. Ya. Eh, dah, yo, kalau pau lah, cek lah, den buian nak ado goreng jariang, taragak goreng jariang. Dak baa lah, So, lah lamo nak makan goreng jariang nah. Den pulang lah, cek lah, So. Ah, iyo, iyo, iyo. Lah sanjo hari, So. Iyo, iyo. Mandi, cek lah. Ih, pulang anak den cek Jawa, ha? Eh, lamo nasi masaknyo, anak lah likak, eh, pulang cek Jawa. Duo, duo, piti baru duo, piti baru duo. Ah, ko daun je baru, Kak. Dia lah marapiak lah ko daun, ko. Eh, tadi, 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 mana cecak tigo tadi ni, nah? Ah. Tu daun. Ah, baru, ah. Biasa, pai, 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 pai. Kama lai? Ah. Pai ma, pai ma. Ah. Kama. Ah. Iyo, kama, kama. Lanjut. Pai lah, pai lah, pai lah. Eh, masak je, Tek. Iyo. Ah, kama lai? Pulang, Tek. Eh, beko pulang, beko den ka dapua tu, ah. Eh, ko lah dari tadi, sana, Tek. Awak sana nak kecek, Tek, sana. Ah, kecek gaji lu nyakin, nak, eh, ko dah minta, enggak? Ndak, bukan itu, Tek. Ada, ada, duduak, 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 duduak lu. Itu, Tek. Ah? Nah, itu, Tek, sana aja tadi, awak nak buek, Tek, nah. Ah. Nah, tapi urang dek rami kan, nah. Kini awak sobek ini kan, nak urang. Ah, ko kecek, enggak? Kawan awak itu, jatuah tapai sana. Jatuah tapai, tete, ya, betul pitih se lantas kayu, nak, dan di rantau, nah. Tiap cadiak lah atasnyo, iyo, kanai kawan nak tu dah daun se lah. Daun bawah ini katanya nah. Berarti iyo pitih itu nan nyo agiah ka Roza dah ngah ya? Iyo. Iyo daun isi. Ni tu batu lah kan lah dia lah den utang-utang ka urang nagari so nak den kayu di rantau yang. Nah, iyo dari subarang awak manyalamiknyo nah, dah. Oh, tu kok ang bawang tanyo kamarin kah? Iyo. Tu jan lah ndak sampai ni kamarin. Iko nak den. Iyo, gak kanai nyo sudah sampai tu. Astagfirullah. Itu baa caro anak den, den lah di utang-utang nagari ga tu malu den, ma den latak muko den lai ga. Eh, tak caliak lah anak den tu, nak caliak apo dak, tak. Payah tu tak, awak ado paralu lah tak. Ha, deh, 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 makasih deh. Eh, tak kami lah tak tahu. Atau ongkosnyo pulang tu, bandai ga? Ya, eh, ambiak utang lah nyo. Atek. Aduh, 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 makasih deh. Iyo, Tek. Eh, malu den, dek urang lai kah, ha? Dah lah den otak-otak nak den bapitih di rantau tu. Kiro bansaik tu tapai. Kama lah den latak muko den ka lai kah? Eh, matuah lah, Rai. Duduak lah lai, Rai. Mamak den lai kah? Ko tu ni aje. Ko tu pai pauk sawah. Ko tu pai rawin dek mak den siko. Tu biak rumah rancak. Mak, kanyak mak tu, Mak. Mak! Ah, je lai. Ah, lai. Kanyak mak tu. Ko tu pai pauk sawah dek mak suah pitih. Ko tu pai ni aja dek mak tu. Ko tu bek rumah rancak, awak ndak siko tingga lah, awak bek rumah rancak tu. Ambo nan ka Jawa tu. Ndak, awak bek rumah rancak siko, den pai Jawa, Diak. Ayo, den ko gilo samuo jo ang. Ko lai ko mungkin ko pitih ko, ko daun ko. Ko pitih den, Mak. Ko pitih den, ah. Ko tu pai pok sawah. Ko tu bek rumah, ko tu ni aja dek mak. Ndak, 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 jiko ni aja lah. Ndak ka sampai den ka Makkah ni, jiko ka den. Pitih den ko, Mak. Payah den kuliah Jawa ni nah. Bang, nan sabana di Jawa dah kah? Ko pitih den ko, Mak. Kaniak lah duduak, mari. Ndak, ko pitih den ko, Mak. Kamari ang den kicen, ndak den ambiak pitih den, mari ang duduak ang siko. Mak. Alai. Lah masak samba den, Mak. Ado samba den. Mak, bajaliang, Mak. Lai, samba lah masak tu, ah. Udah den, Mak. Dang pai balanjo je. Ni nagih teh tigo nah, tigo alai. Teh baru-baru. Teh jabang nan udah den ambiak tu. Udang teh ang lah, samuo ang gilo lah, bal. Ni ndak pitih asli dek udah den nah. Jak Jawa den, bo. Tu ang bodoh. Tu kawan ane banyak dek pitih nah. Tu nyo lari ka mak nyo buloan. Wai, kinai bang sabana nan di Jawa. Den kayo Jawa, den nyo tu nan tu tani nah. Cigok lah tas ang tu. Pitih ko, pitih ko. Kiro parah sakik anak den kiro. Kok pitih den, ah? Ko daun. Pitih ko, ah. Ah, kinai ndak betul dah. Ha. Pai lah ang ka Jawa ni, liak. Biak malu ang di siko. Eh, kana yo, Mak, ah. Eh, kana mak, ah. Lai, lai, kan lah lapeh taragak cikuak den dah. Eh, nak siko, Mak, ambiak rumah lo, awak pok sawah sudah lo. Batung nak nyo batabalai deh, di pitih tu dah. Ko pitih, Mak, ah. Nah, dia Mak nyawa. Daun. Pitih ko, ah. Oi, dah lah den ka utang ka urang nagari, ang pulang kayo. Ya, pitih banyak. Limo oto, ampek ruko, cek den. Pitih banyak. Pitih banyak. Ai, ade, Mak. Eh, ndeh. Iyolah jatuah tapai ang di Jawa namuah. Pitih banyak. Tampak ndak disasa kawan ang deh, mangecek ang iko, ha. Pitih banyak. Iyo, kanai anak den baa lah caro lah nan ciek teh, ya, ciek lah gilo lah anak. Pitih banyak. Baa caro lah kah? Biar rumah rancak. Palang mandi lai lah. Oi, oi. Leno baliak Jawa yo. Yo. Mandi lai pai lah. Pitih den, den. Ah, suruah pitih tu, suruah pitih tu. Den buek teh, den. Yo, buek lah. Pitih banyak. Pitih banyak. Kadang lah nyo agiah adiak ni pitih-pitih apo daun. Dari sasa kawan den iyo lah jatuah tapai anak den di Jawa kiro. Cek den iyo kayo nyo. Kiro kayo batidak nyo kiro. Hai, assalamualaikum. Sutan Salimado. Nonton ya. Selamat menyaksikan. Dah. Salimado, oke. Salimado mantap. Salimado, oke.